ekugqibeleni nje uThixo yena uzaba kukukhanya ngemhla owodwa bawufaleni ngomhla owodwa Nkosi yami uIsaya ubetha utata uHezekiyeli egqeni ehlali phandle esitulweni akumbethe egqeni amxelela okokuba bawo wena uzawubhubha ngoku into okufuneka uyenze yolela indlu yakho ngoba uzawubhubha ithi imbali yeBhayibhili wajika ubawo uHezekiyeli wajonga egumbini wathi Nkosi yam ndihambe phambi kwakho ixesha lingaka uyandazi wasi nokusuka kwam nokuhlala kwam kutheni namhlanje undixelela okokuba ndiza kufa uhlele emnyameni nje uThixo yena uzaba kukukhanya wavela uThixo okukukhanya kule ngwevu wamnika 50 eminyaka ephila ndifuna ukuthi ke kubantu abaxakekileyo kubantu abangenanto kubantu abafikelwe kukufa kubantu abangakwazi ukubheka ndawo kubantu abangajongwanga nto kodwa bazintwinye uThixo yena uzakuba kukukhanya ngomhla wodwa ndandiza kwehla kule ndawo ngomhla wodwa zihlobo zam ezikule ndawo umama inkosikazi katata uManowa yahlala emasimini kwafika apho bawufaneni kwafika isithunywa sezulu naye sambetha egqeni samxelela okokuba yenkosikazi uzawufumana umntwana uzawufuma kodwa ngoku inye into kufuneka uyenzile ungatyi into ke kwizinto eziyingqambi ngoba uzawufumana umntwana ithi tata awufika kuye amxelela okokuba kukho umntu ebefikile apha ngondilapha emasimini wabuza utata utheni ke lo mntu into oloyithethileyo uthe kum ndizawufumana umntwana wahambisa lo tata wathi kwawuthikwa utheni ke uthi kwawukwenzeka ntoni ngomntwana kwakwenzeka ntoni ngomntwana rhalela uyiqhawula le nto bawufaleni kodwa into bendifuna okokuba siyincokole njengabantu abaxakekileyo njengabantu abanezinto njengabantu ababhidwe lihlabathi njengabantu abashumayela ngexesha libi njengabantu abashumayela abantwana bethu bengasimameli njengabantu abashumayela kwilizwe elingcolileyo kodwa uThixo yena njengabantu abanabantwana abangena bakhaba amacango kodwa ngomhla wodwa ndifuna ukuthi kuwe uThixo yena uzaba kukhanya uba uThixo ube kukhanya komnye umntu kutheni kuwe ngabe kukukhanya nakuwe uThixo uzaba kukhanya mhla bawufanele uba uYobhi evalele bonke abantwana bakhe bonwabile kwafika umoya omkhulu wababulala bonke abantwana bakhe bawo uYobhi kodwa ithi imbali yeBhayibhile ekugqibeleni kwabonakala okokuba ubawo uYobhi ubuye wavuzwa kwakhona ngabantwana bantakwethu kwindawo kuxakeka kwenu uThixo ekugqibeleni izaba nguThixo ngoKristu inkosi amen Amen tata. ingaba kukwelida